Number 9 Amreng constituency angkang Meghalaya kedai Rongpangbong Center isi sar bang ingkoi amekar pen ingdeng hini Phu Rangsina Karcho amei kebipon. Ningkan isi pen Phong Rangsina. La non, Phu Rangsina aphan non itum hormu arnam pudet te anke aphan tap ponji. Lasi pidi, adang sana sarpo aphan ta, achom aphan do-an pen itum ta, pu non, Phu Rangsina Karcho aphan hormu arnam, pu, di pupon kechengpo. Lasi, kurusar do-an, krong sar do-an, pen rong sar do-an, rup sar do-an, pen longri akethe, longpat akethe do-an, pen itum ta non, puthe dak, puthe dak, hemphu dak, hempran dak, longri dak, longpat dak. Hai pini arni, pini arni. Itum, si, Lason kapejutsi abangke Phu Rangsina Sarpo aphan karkli ponji pulo. Rongpangbong along Iru Rangsina Sarpo aphan karcho arni, pining an ningkan hini plengthanglo. Chuning aningkan 2024 pen pining 2025 aningkan puthot Iru Rangsina Sarpo aphan karcho, katalon arni News Live ahin pen nangchetong thek apot neli ahin pen chorolo. Sonthotsi nelitum la Karbi Honghari asong ansose pangtang nang, ansose ilitum Honghari adhorom pangtang nang pu, observer, alanglitum pen ta nangchetong thek apot neli ahin pen chorolo. Lasi pini ladak kopi apotsi Iru Rangsina Sarpo aphan archo nangkok, lapen kopi apotsi Horbong Arnam pu nangkok, laso alamthe aputhaksi thihek pen laso ni alamthe pusi neli ahin pen ningje ponpo. Lasi todap adap baji nerkep ra chitim apor nelitum Iru Rangsina Sarpo aphan karcho pon kechengsi labangke Iru Rangsina Sarpo aphan dan mate isi pen kemesenji aphan pusi Hemphu aphan piponlo, lapen ke longri aphan ta chipiponlo, lapen than chipiponlo, lapen ke langroi langjeng, dong chan inglong arlok, ilitum Karbi Honghari Karbi adhorom atum abangke ilitum inglong arlok dong chan arnam pen chardom ponbomsi pini arni anta ilitum Karbi Honghari adhorom chetini nepin pen klem ponbomlo. Lasi lalo lamthe isi, lamthe hini abangke kopi apotsi todap adap ilitum Horbong Arnam pipot, Horbong Arnam pu nangkoklo. Laso Horbong Arnam kipu pon nangkok alamthe abangke isi langdam lonang, ilitum non chetheklong Kheroni along bang akhei, Bihari akhei, ilitum Karbi alongri kopi apotsi itum alongle aphelang nangthi-et, itum alongle aphelang nangdo-et, cherai-et, lasi ilitum alongle pen bang akhei nangcherai-et abangke chokche, lahai alongle aphelang ilitum Karbi Anglong, Karbi akhei cherai long nangji pu pensi todap Horbong Arnam piponlo. Puthot ansose ilitum kedome kedame laso amei, laso athama non ron dokok, laso aron athama along abangke ingsamjin pen kapejut pon thekji, ingsamjin pen ilitum pulonang, laso aron athama along same ningduklo, ilitum laso aron athama along penang an akorte, penang an ingjir atum same areng ahu kesodun ta dolo, penang an akorte atum abangke apran kedam ta dolo, lasi ningduklo seta ichinine dalo itum akopai kelangno ason mandelo seta ilitum tini nangne pini arni an sitame ilitum Rongpangbong angkang alo Dailap, Meghalaya pen Dailap border along sitame ilitum halaso aron athama abangke chesongdun nanglang, lapen chesong nangji, ilitum amethang alongle chelongji aphan, lasi neli akedingpi pen thanthesi la-ansi pejut choklo, kardom. Cho pining pen ningkan hini ansi klem ponlo. Lapen laso Rangsina karcho pi apotsi archo pon nangkok, laso aphuthak saphu than ponji ma? Rangsina karcho keklem pon nangkok alamthe aphuthak ke lason helo, athe iphu Iru Rangsina Sarpo helo Karbi akhei, Karbi Honghari adhorom mate Karbi ilitum aphan pindeng sumpot nangkevan picheng, lun lam nangkevan picheng apotsi pini arni an tame Iru Rangsina Sarpo aphan ardom nangkoklo. Komat lapen komantu, lapen komantu ahutsi labangso Rangsina aphan archo nangji, Phaikuni la tarik 25 labangso arni archo vek ni komat adin ahutsi kapinchong kang than pon chekji ma? Labangso Iru Rangsina Sarpo aphan ardom nangji. Iru Rangsina Sarpo aphan jongsi ardomde pulote ilitum aphan jutang, porom, puthi, pindeng sumpot kevancheng aphan ardomde pulotangte chokche pusi ilitum Karbi Honghari adhorom Central Committee pen sitame kethik pon do, alanglitum pensi thik ponsi, Terang Doctor pensi dak nelitum aphan aro sita nangphomlo, pini arni ningkan hini angbongsi klem pon bomlo, lasi kechengsi laso nangkeklangcheng abangke puthot ilitum observer nangchetongno do, alangli pen le ba pethan pon thunang pusi neli ahin pen pajut koklo. Nelitum PGR, VGR along apran kedam lapen kesung kephonang Lahai kachesong ke alanglitum jongjung aphan kali. Karbi Anglong rat det apharman, Karbi Anglong angkang apharman si alangtum chesong ponlo. Lasi ilitum ningduklo, lasi laso PGR VGR kachesong abangke ilitum a Karbi akhei chelongvek nangji pusi nelitum horbong arnam puponlo. Horbong arnam kipupon ke mesen, nelitum thangnat akesung ave, lasi anuttin asarmar ma anuttin amekar, anuttin akangbora along meta horbong arnam mesen pusi nelitum ning chethelo. Aphrangsi kachoro pilo, dak Rongpangbong ahavar pini arni Iru Rangsina Sarpo aphan karcho lake akason kaprek kalilo. Sining recho pen nangtoisi Karbi akhei khei kangsim lam kangthim, pindeng kangthim, sumpot kangthim, pirthe athak amen ir-et, alun kan ir-et, son ni son thom si itum aphan nangthan kang pensi pirthe nangsun si Longbi Chidu Klengsarpo alanglitum deng unlo maru maram along pen. Lasi ladak abangke non pini arni abangke Karbi akhei pulote homanpet kachethokji pu abangke arnisi kehok nangji, pado nangji pu kachingvai pon pen Karbi Honghari amei pen thik ponsi pini laso amei ke World Karbi Anglong dak Rongpangbong redelo. Lasi dak nelitum Karbi Honghari amei keseng pon lake 1904 aningkan si, 19 kali 2004, 2004 aningkan si Kolonga along amahang patheklo. Lapen aro kaprek kaprek alongri kaprek kaprek ra kaprek kaprek si seng pon bomlo sita, asi ke aphi ke chingvai chingsai si along pe-ong nangnelo pu isi senglo. Lasi Karbi Honghari amei pu aphrang adhorom pulo nata non Karbi Honghari amei. Lasi pini arni kebi nangkok alamthe abangke lahelo. Ilitum jongsi Karbi akhei jongsi ilitum abangke lun temo dhorom pine aphan pangtangte pulote arnisi arni ke ilitum Karbi akhei puta ilitum chipunakji, chipunak pulote ilitum ke ha 1971 aningkan Meghalaya State pi ahut, laso ahut penta ilitum aphan kondak si dui ma pu haso Indian Constitution along nangtokpi kang-ang pen si ilitum abangke dhorom kangthim, khei kangthim latum ke pu pensi laso dhorom tini no pu pensi ingsai chingsai si non ilitum alongri tin, along patin, arong tin. Si laso kapathe ke todap dak kurusar atum ta abang pulo, vomut vokan ta me-etlo pusi thanlo. Lasi la vomut vokan me-et, inghoi inghu me-et pulote nelitum abangke laso Karbi akhei abangke ansose nelitum jutang jubat porom puthi khei ingtang ponpo pusi nelitum ning thelo. Nangli ke Central Committee ha observer lo tangte, labangso Rangsina karcho konat pensi nangkebichenglo, than ponji ma? La nangkebicheng ke aphrang ke Telehor Langso alongsi hala than si arkijo. Amatsi amang amun klanglo, na nephan nangkethok ke nangtum than chot kali, Karbi akhei do-an ke nephan nanghumri nangthan thek pusonte nelitum lam thomkep, ki thomkep, temu thomkep, pindeng thomkep, sipong rumar lapen pindeng sumpot anta neli ansose si, kopuloma, ansose si neli papachanji pu pensi pini arni alangliphan aron det pen abangke arong tin Karbi pulote ilitum abangke pindeng sumpot nangchanlo pusi nelitum angthek chetheng longlo. Tangte labangso a-Rangsina karcho mate laso Rangsina aphan athok ajiripi lake lapu nihang Karbi Anglong chot lapu ma mate hapu nihang Karbi Anglong ta labangso ajaimek pinchong ponbom? Lake angton Karbi Anglong aphan ke Karbi Anglong si aso ajaimek kedeng pon thailo. Tangte Rangsina karcho ahut along pen ke avo phong avedet, aphuto bikok labang koson? Labang ke non equality, non kapinchong ponji aphan abang ke dolo sitame ajahak atum abang ke la arong pen arong avo phong long ekthe, niyom niti long ekthe pen ajoksi tiar la avo phong hini lapen adubop isi, anghoi alangpong lapen hala lutot sirkep lahui si nelitum abang pathik pon thailo sita along pen along abang ke non ako ke alanglitum non het lang nan rong pangbong ta non het si keseng lang ma alanglitum abang ta laso correspondent kom pen amen amun pensi aphoto aphan ardom cholo. Tangte la Rangsina karcho along belek atum adhorom atum nangdun do ma? Rangsina karcho ke adhorom atum akaprek adhorom atum nangdun un-e, Karbi pu an ke alanglitum ta arju-et nangji apotlo. Setame pini arni ilitum laso Pinchong rong atarik pini arni Longrong amat, Sanglang Sangli pen pini Longrong amat, so arni abang ke alanglitum dun-edetlo seta Rangsina karcho pu ke Karbi Honghari lo, tiri lo, Honghari atum pensi nangplang nangphilo. So amatsi Karbi atum Honghari atum an ke pini abang ke itum ardom det te hinolo pu pensi ilitum ardomlo ta akhei tin ajat, Karbi Anglong kedo arat adhorom tin Karbi pusi alanglitum ta la kethok no kejor no kardom no ke kalilo. Kade Rangsina karcho, Rangsina aphan athok kejirpi ahut kurusar ke kopi akur atumsi arkli vek nangji? Lake kurusar ke akur ave. Kurusar ke konat arongsi doji ma, halasi alangli theklo pulote alangli kuru man longpo. Chorolo, nangli men chethan nangji ma? Neli men Bidaram Timung, lapen neli Rongkhang Longri Amei along Vice President. Chorolo. Bang bong sorkari gaonbura thekthek sita. Buthe ladak abang laso Rangsina karcho pu abang ke aphak ke dak klem hoihoilo ma ington thukkok. Mane anilon chinidundedet. Keklem yom chinidundedet amat ingtondunkok. Ingtonkok ba pangneng chaklo nge. Lasi chuning pen sakono kemidun pen pu kamrat hum kadokave penang ana so important hum kenangsot so alam. Mo lun temu tini deji kori apot klem senang itum ta chingvai chingvai thusi itum mothor ko klem thu lasi chuning masa ko cheng hoi phak man tidak. Pangneng chak nangkoklo. Laso chuning keklem pen pining an nangli kopi thekdamlo? Mane nelitum non amat ke ban vangvelang, vangvelang mane si itum ta pini si mane thangson lun temu ke barim thekji mane pusi ason itum karkli. Laso apot mane chohang le he. Arnam aphan chohang. Pujat le he. Panchot neli det.